Dek rang Situjuah mamintak lagu, bialah kami badendang, di katua duduak di muko. Dek Da Jepri tarimo pasan, kok indak dapek pariuak baru, di sinyak ado kacau usang. Indak jo api Da Jepri, indak jo api lagak-lagak juo. Awak gagah babini lai indak juo. Abang Isan. Tarekan suaronyo, Spek. Dari siapa? Dari, Ade. Hah? Oh, sabanta. Dari Abang Ade bana. Saketek pasan kabake nyo Mak Ison Malangit. Sabana sadiah lagunyo Ratuak Padang Gantiang ko, Son. Tolong karian suaro pakiak saketek, Son. Isa amanah lah saketek. Pasan Abang Ade bana Malangit. Lanjut. Ya, bagi dunsanak kami manggadak lagu, mohon sajo disuriakan namonyo, buliah jadi kami manyapo malam ini. Ya, ucapan salamaik baguru sasuku darinyo urang Payakumbuah kapadonyo IKSP Sungai Batang, tentunyo darinyo Pak Wali Sariak Laweh, Pak Datuak Bandaro Namo Gonjong, kapadonyo IKSP, semoga acara baguru sasuku dari awal sampai akhir sukses dan aman andaknyo. Pasan dari Pak Wali Nagari Sariak Laweh, Pak Datuak Bandaro Namo Gonjong Batang. Manampanginyo indak babini, ciek indak lai marando. Andaknyo angku dek Bang Isa lo. Oi, ka Sungai Patai, Mak. Andaknyo angku ka Sungai Patai. Oi, oi, oi. Ka maminta lagu, itu tradisi di siko gitu. Yang ka balagu, itu tradisi. Manunjuak, dari Padakarang. Padakarang. Tolong tanyokan. KBB. Sangaik taibо dalam ati, sayang lai taraso cinto. Lai indak inyo dek kau. Oi, laki kawan, Mak. Lai indak inyo laki kawan. Oi, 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 Melayu yang sabuah, oi. Kalau ati tadorong sayang, bialah ko inyo punyo kawan nan pokok dipumpua juo. Kalau nyo sampai dek kasih sayang, lah rela ka dijuoan. Baitu niat ati jo bisiak dek mai. Baitu bana jo bisiak dek ka kabake ambo. Oi, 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 Abang Puri, oi. Yalah, lah macam tu kalau kerja rantau Padang Gantiang, saketek pulo bari minyak cangkok gadang bari bukuan. Kito ke kandak salanjuiknyo, masih darinyo IKSP Padang mana? Setuju? Setuju gadang, bakandak lagu, ciek lagunyo, Kak Kutang Barendo, kito lenok. Ucapkan salamaik baguruan salam suntuak kabake mamak di dunsanak dalam iko salam, dari Pak Doni, Ketua IKSP, setuju gadang pan. Bapantunnyolah kami di siko, di siko hati mako kasan. Lagu bakandak Kutang Barendo, barampek bana kanduang manenangkannyo. Nyampang kok iyo urang Sungai Patai lai marando, ambiaklah Ketua IKSP setuju gadang ka calon apak anaknyo. Baitu bana pasan saudaraku. Langkah lagunyo, Kutang Barendo, kito lenok. Basaba, sasudah iko baru kandak dari mamak dunsanak kami nan duduak di ujuang, ka lagunyo, Dendang Pusako dari Asmen dirinyo pulo. Sudah tu baru, lah manyuruak tapak juo dirinyo pulo.